viimased autogrammid hetkel, siis teeme natuke juttu ja siis saavad fännid osta veel sületäita kaupa raamatuid ja kirjutada pühendusi, sest Piret on lihtsalt suurepärane pühenduste kirjutaja. Ja ta on täna valmis kõikidele vanaemadele, vanaisadele, onudele ja tädidele, olgu nad siis Raekülast või Ülejõelt või lausa siin pealinna prouad, sisse kirjutama personaalsed pühendused. Kaasas on spetsiaalselt täidetud Tinten Pennid. Ja see raamat on tõesti imeline. Noh, ma vaikselt juba alustan, ma olen juba läbi lugenud selle raamatu. Mina, Anneli, olen siis Pireti kooliõde Pärnupäevilt ja mäletan teda juba lapsena. Täpsemalt oli see vist 4. klassis, kui Piret juba luges luuletusi, kirjutas salme ja mäletan teda käimas valge bluusi ja pioneeri kaelaretti kaelas väga sirge seljaga mööda Pärnu Liida Koidura nimelise teise keskkooli koridore. Temast on sirgunud tõeline meie kooli uhkus ja ütleks ka Pärnu linna uhkus, sest ma ei tea teist naiste rahvast, kes niimoodi kirjutaks Pärnu uudistest, olgu need siis asjalikud või pisut kollasemad. Aga see raamat, mis praegu siin imeliselt lõhnab, sest pärnakatel on veel see omapära, et nad alati nuusutavad raamatut, see lõhnab suurepäraselt suve ja sellise muretuse järgi. Ja selle raamatu kohta Piret ise ütleb päris alguses nii. Terve elu on mulle õpetatud ajakirjandustöös objektiivsust taotlema. Olgu see raamat nüüd minu subjektiivsuse triumf. Ma ütleks selle kohta, et oma subjektiivsuses on see raamat lihtsalt võrratult objektiivne. Ja kui seda raamatut lugeda ja kui sa ei ole Pärnu inimene, ma arvan, et sa saad aru, mida tähendab olla pärnakas ja kõik need pisikesed tema enda elust kogutud faktid ja kõik need pisikesed märksõnad, see on need loovad pildi sellest tõelisest Pärnu elust. Mis on kohati humoorikas, kohati kurb, eriti talvel, aga samas niivõrd värvikas. Miina võibolla mängib nüüd meile Pärnu ballaadi, nagu oli kokku lepitud, siis me alustame ametliku osaga. Ja naiste valik. Selles raamatus on ka juttu siis Pärnust, kui ütlege nüüd Pärnu randa, tüüne, selline kuum suvepäev, õhk virvendab, rand on täis paljaid päevitajaid. Aga keda ei leia rannas seena juurest, need on pärnakad, sest temad ei päevita kesklinnas. Raamatus on lausa selle kohta öeldud. Pärnus on kohalikud ja suvitajad ju kaks maailma, mis üksteist hämmastusega vaatavad. Ja mida aeg edasi seda rohkem määravad selle kahe maailma piire rahalised suhted, turistide ja kohalike vahel. Selles suhtes on juba aastakümneid olnud küünilisust, nagu kehvemates postsovetlikes turismilinnades, kus silmagi pilgutamata mitte millegi eest valge härralt ulme summasid võidaks küsida. Valge härra ongi ju selleks, et teda 3 kuud aastas koorida nagu banaani. No nii. Kestab veel autogrammituur, tsiteerin veel natuke raamatust hetki. Ehk siis turistid ja kohalikud on täiesti kaks eri maailma, nagu me kuulsime. Piret sellest kohe ise räägib ka. Ja raamatus on selline vahva lõik. Ma ei tulnud selle peale, et võtta kaasa rannalina ja heita kesklinna päevitama. Mulle tundus, et ma ei kuulu sinna, vähemalt mitte 13-aastaselt. Minu meri on kusagil mujal. Ma ei ole ometi ju suvitaja. Ma elan siin ju päriselt. Ilma mustade taldrikuteta, söön kodus ja ujun jões. Ja alustame aplausiga ja tervitame proua rahvakirjaniku. Muusikaline osa hetkel läbi. Nii, Piret, sinu mikrofon on siin. Ja millest me nüüd hakkame vestlema? Me vestlame sellest suurepärasest raamatust, Minu Pärnu. Miks sa selle kirjutasid? Minu südame sund. Ilmselt pani mind mõtlema selle üle, et ma olen elanud piisavalt kaua ja ma olen tekinud elukogemused nii Pärnu inimesena kui ka inimesena üldse. Ja siis ma peaks neid kogemusi teiste inimestega jagama, kes võibolla veel ei tea, et Pärnu on selline suurepärane linn. Miks on Pärnu suurepärane linn? Miks on temast nii palju kirjutada? Ma ei teagi, üle 244 jõudmine vist oli. No tegelikult oleks natuke veel mahtunud või keegi kahtleb, et ei mahu. Muidugi on sellest tohutult palju kirjutada ja seda oli väga raske teha, seda valikut.
ja mõelda, mida võtta, mida jätta. Ja siis ma mingite peatükkide peale Triin või Pööda kirjutasin, et need lähevad iga ajalooliseks, et jätke palun lugedes vahele. Aga Triin viisaka toimetajana kustutas selle maha ja ütles, et las need ikka olla, sest hakkas tekkima kirjutades ka selliseid uusi horisonte, et on 50-ndad, on olemas 80-ndad. Sest ma kirjutasin ka seal sissejuhatuses, et oluliselt lihtsam oleks olnud kirjutada seda raamatut siis, kui ma oleks hakanud suvitama Pärnus 10 aastat tagasi, ostnud korteri, hakanud seda toredat, hästi arenenud kapitalistiku linna avastama. Väike lõigukene raamatust. See on eessõnas. Pärnu roll on olla korraga kirglik ja meelas nagu hetäär, samas alalhoidlik ja argine nagu tubli peremamsel, valges põlles, ent sensuaalses aluspesus. Lõputu külalislahkuse ja sallivusega kõikide kummaliste suvevõõraste suhtes. Selles raamatus tegelikult on päris palju sellist vastandamist, mis ongi muhe ja tore. Aga miks seda vastandamist siis ikkagi nii palju tekib? Et Pärnus kuidagi nagu tekib, et sa oled kohalik ja turist. Ma ei ole Tallinnas seda nagu niimoodi kohanud. Ma arvan, et paljudes kuurartikles on võib-olla täpselt see sama asi, et inimesed armastavad oodata aurikuid ja armastavad oodata ronge, sest see on nagu see, et sulle iga päev tuuakse uus annus tsirkust. Sa saad huviga jälgida kõiki neid huvitavaid puhkamistraditsioone, neid hämmastavaid inimesi, kes tulevad. Sina oled paigal, maakera pöörleb ja üks hetki jõuab see kõik sinuni. Siin on üks ilus lõik, palun äkki loe ise see ette. Milline? Siin kirjutab tegelikult sellest, et see linn on parasjagu mõnus ja väike, et ennast korralikult ülal pidada, sest iga nurga taga võib olla tuttav. Linnaõhk ei tee vabaks, pigem kaotab see kohustuse olla väärikas, olla viisakas. Pärnust ma seda ei arvaks. See on alati piisavalt väike, et sa vahele jääks. Sa tead, et kohtud nende inimestega kohe uuesti. See linn on väga vähe anonüümne. Siin on ka prükkaritel nimed ja lood ja aadressid. See on nagu küla, kus kõik kõigist kõike teavad ja oma koha sissekootud mustris sisse võtavad. Nemad teavad sinu lugu ja sina nende. See võib puua, aga ka toetada. Imeline. Palun publik, tõstame käed, kes on kuidagi Pärnuga seotud. Meie aplaus, me teeme kniksu Anneliga. Aplaus. No ma näed, kõik hoiavad ühte, väga tore. Aga siin oli hästi tore lause, et see on tõesti nagu küla. Et põhimõtteliselt, kui sa ühes linnaservas pauku teed, siis teisel pool on tumaplahvatus. Ja ka prükkaritel on nimed. Võt selles raamatus mulle nii meeldib see, et Piret on pisikestest detailidest loonud sellise meeleolu. Olgu see siis see sama väide, et prükkaritel on nimed. No see on nii õige ja samas ise loomustub seda linna nii hästi. See sama asi, et on kohalikud ja et on suvitel. Või näiteks see, et käiakse kalmistul. Mina mäletan samamoodi lapsepõlvest, kogu aeg oliks surnuaiale mineke. See on juba tüdimus ees. Pandi kolmapäeval või laupäeval või pühapäeval puhtad riided selga võeti lillegi kostega ja siis mingi kalmistule. Ja sellest on nii vahvasti kirjutatud. Või näiteks linna minek, kui sa elasid Raekülas. Sina elasid ühe nurga peal, mina elasid teise nurga peal. Ja siis mindi linna, no ütleme, see on jahumbes nii nagu Lasnamäelt või Jõismäelt sõidad Tallinna kesklinna, aga minu mõelest siin niimoodi räägite. Aga linna minek oli ikkagi nagu minek. Kuidas see siis käis? Imelik on mõelda, et Pärnu linnas eladest oli vahel ikkagi linna minna. See algas tavaliselt bussi ootamisega. Bussipeatusse mindi pikalt enne valmis. Bussi passima. See võis ka varem tulla. Ootamine kestis pikalt. Ükskõik, mis ilm oli. Selle buss võis ka varem tulla. See on nii tüüpiline Pärnus. Siis, et Pärn on väike kodanlik. No, loe veel järgmine salm. Nii armas. Järgmine salm. Aha, just. No, et kui me Anneliga arutasime ilmselt täna stress code'i, mille nimelt me oleme kõvasti vaeva näinud. Siis saame püsti, et me paistaks saledamad. Sest me oleme rannahooajaks juba valmistunud. Minul on ujumisringas juba olemas. Annelil on nagu paremini. Mul on trikool. See on trikool. Väga tore. Pärn on väike kodallik ja sinna ei saa midagi teha. Siin näivad inimesi huvitavad eelkõige lihtsad ja toredad asjad nagu käepiklas. Nagu see, mis peale kolmekäigulist lõunat magustoiduks on, või mis ilm on, või mis värvi lipplehvib rannavalvetornis, on see roheline, kollane või punane. Räägitakse, et isegi revolutsioon on Pärnus läbi kukkunud, sest partii rakukese jaoks ei saanud vajalikul määral rahul olematud revolutsionääre kokku. Või ei koosolek ära, sest tuli lõunale minna. Jälle väga iseloomulik ja hästi tore, et kõik on selline muretu ja vahva. Nii, räägime veel edasi kohvikutest. Sa ütlesid ka, et me oleme väikekodanikud ja daamid ja üritame head välja näha.
et kui tavaliselt möllati siis koduaias ja siis tuli see linnaminek bussiga näiteks, et siis mind juba ohvikusse. Et sina sul ilusasti öeldud, et kui mõnes linnas on veel oma koht tangidega tükisukrul, koorekannukestel, munapeekritel, supitirimetel, riidest serviettidel, siis on see Pärnu. Väike kodanglik paradiis, möödunud aegade lehvitus. Jällegi niivõrd ilus. Et kui ma ütlen sellise märksõna Pärnu ja kohvikud, et kui palju sinule kui põlis pärnakale see tegelikult midagi tähendab? Või sa sõid kodus sõunakooki? Jaa, ma sõin tegelikult põhiliselt kodus sõunakooki. Ma ei tea, kuidas sinu vanematel oli kombeks, aga meil näiteks osteti kohvikust saiad kaasa, näiteks männi kohvikust. Ja... Lapsed sama lõupu. Et pühapäeva lõuna järel saadeti laps siis kotikesega kohvikusse saiade järgi. Ja saiad siis tuli kaasa võtta, aga kohvikus käimise traditsioon ikkagi oli pigem linnainimestele. Võib-olla kui me Raekülast oleks olnud, et siis oleks see kuidagi teistmoodi olnud. Et võib-olla näiteks Petil, kes on vanaema juures suvitanud kesklinnas, on kõik teistmoodi olnud. Me mainisime ka su vanaisa ära, kes korjas jäätis see pulk ja tegi teist lennukeid. No vaat, see on võib-olla ka põnev neile jälle, kes Pärnut ei tunne, et see on just kui kahes tiivas, sellest sa ka raamatus kirjutad. Üks on Ülejõe ja teine on siis Raeküla pool, et see on just kui elaks erinevad inimesed. No, ja seda ühendab siis sild, see suur sild, mis siis on natuke ka ehmatav, et mis sa arvad, kui palju inimesed tegelikult tunnetavad seda, et nad on nüüd ühed või teised kallad? No ma arvan, et ma läksin oma ajalooõpetaja juurde külla ühel päeval ja mõtlesin, et ma pean küsima endast targemate ja vanemate inimeste käest. Maia Ermi külastasin, kes on ühtlasi ka Peti tädi. Ja siis tahtsin teada, mida vanemad pärnakad siis sellest arvavad. Et arvas, et see on tegelikult mingisugune ennem sõjaaegne teema, kes on kust poolt jõge, kus pool on kübared ja kus pool on siis pearendikud. Aga ma arvan, et mingil määral on ikkagi see sees, sest no ma ei tea, millal näiteks sina sattusid esimest korda elus Ülejõele? Ma osad, et olen suhtes isegi vältinud seda piirkorda, sest mul ei ole siin asja. No kelle meil siin asja oleks? Minu arvaks ka meil. Kolisid minu sugulased. Aga nüüd on vist palju, et meie ajalised juba sinna nagu kolinud ja siin on sinna uue aedlinna, sest noh, parem võis ka saad ju sattuda pahandustesse. Ja Pärnus on väga lihtne sattuda pahandustesse, sest seal käib vilga sööelu, mis on tegelikult tuttav ikkagi turistidele. Aga ma ütlen sulle vahepeal mõned märksõnad, mis sulle meenub. Need on kõik raamatus üles korjatud. Näiteks selline mõte, kuidas sa pumbast vett tõid. No kas teil oli kodus kraaniga vesi? Ei olnud. Meil ka ei olnud. Meil oli kodus kaev ja kaev oli täis jõe ja mere vahel, see oli vist roost ja karvavett, mis teatavasti ei sobinud ei juumiseks ega pesupesemiseks. Ja noh, torustik tuli alles 10 aastat tagasi meie linnaossa, et me võime siin teeselda, et me oleme tohutud taamid, aga ütleme nii, et põhimõtteliselt on meil... Me oleme talvel kogu aeg käinud väljas veetsias. Väljas oli veetsias. Me oleme väga terved. Aga seda rohkem me friiame. See on väga pärnulik, et minu arvates mida uhkemalt püsti on nina, seda tõenäoliselt oled sa pärit ahjuküttega ja kaevuga majapidamisest, aga pumbast toodi ja värsket vett, et mida suurem olid, seda suurem ämbri said, mitu korda nädalas. Jaa. Nüüd raudtejaam, selline märksõna. Raudtejaam, see oli minu lapsepõlve kindlasti üks suuremaid elamusi, kui Raekülla tekkis raudtejaam, sest ma mäletan, et see oli suur sündmus. Sinna tuli laiarööbeline rong. Ja selle ees oli vanikutega Leenini pilt. Ja pärast seda hakkasid kohalikud daamid arvama, et ilmselgelt tulevad sellega tohutud migrantide vood, kes varastavad ära nöri kuivavad linad ja aiast marjad. Aga peali tunnistama nagu juures olevad pildid näha, et sõida selle rongiga enam mitte keegi. Rong peatub kusagil kaubamajaka taga. Ja ma arvan, et Liina vanaisa ja mina oleme viimased inimesed, kes selle rongiga sõidavad vahel. Sa natuke ütlesid, et varastatakse aiast õunad ära. No, need aiad on ikka pärnakatele suur uhkus. Et raamatusse on ka kirjas, kuidas sinu isa tuleb kevadel esimese värske korgiga ja ütleb, ponge kuupäev kirja, värske kork. Sinu isa ei tulnud. Tuli. See pärast ajaski mind naerma, et kuidas see mulle nii kõik sarnane. Ja samal ajal näiteks pildid lastest, ma ei tea, kas siin on ka. Tüüpiline oli see, et nii kui ilusaks ilmad läksid, käsutati meid kohe aeda pilti tegema suvaliste põhjast alla. Ja Piretil on täpselt samad mälestused. Meil on 4 karpisläide, mitu teil on? Terve saab teil täis. Kuidas me ühe puuel, teise puuel, tikrid ja muud. Et kas see on ka mingi omapära, et tuntakse uhkust oma aedad üle? Ilmselt see on igas väikelinnas nii.
No ma arvan, et Pärnus on see ikkagi nagu väga massiivne. See, et sul peab olema niidetud muru, kasvuhoone, roosi peenar ja ilma selleta nagu siit põhimõtteliselt ei ole olemas, et see minu võitlus kasvuhoone püsimise nimel, ma kaks korda üritsin seda pidada, siis õnneks tuli lumi ja murdis selle katki, et ma ei pidanud enam vaeva tegema. Ja Liina ema, vanaema ja vanaisa ei pidanud seda hommikut ja õhtut kinni panema, siis mida oleks kõik ära kõrmanud. Aga noh, põhimõtteliselt minust ilmselt ikkagi ei saa aia pidada, et Eva võib seda kinnitada. Vaatame pilti ka. Selja taga on Koidula just hetkel, täitsa suvalises järjekorras. Mis sulle Koidulaga meelde tuleb? No ütleme nii, et proovime mitu luuletust, mis kumbki suudab meelde tuletada, sest me oleme elanud ikkagi nagu rasketel aegadel, mis meid on lapsepõlvest peale mõjutatud Koidula luuletustega. Eesti mulde, Eesti süda, kes neid suudaks lahuta? Ma arvan, et meile... Ma ei hakka neid lugema, ma arvan, mul on kõik vist peaaegu peas. Ta just eile laulsid seda sama Eesti mulde, Eesti süda. Ja ütlesin, et näed. Aive ja Triin on ka kindlasti viiulit mänginud, Triin viiulit mänginud ja Aive luuletusi lugenud, et põhimõtteliselt me kasvasime Koidula luulega, me imbusime sellest läbi ja Koidula on ütleme nii, et meie alter ego. Väga huvitavalt kõlab. Aga näiteks visu, pool plastikud ja tillud, need märksõnad. No ütleme nii, et ma ei saanud kunagi plastik suuski ja see on mulle põhjendamatult suure trauma elus tekitanud. Ma pidin leppima puu ja pool plastik suuskadega. Aga see visuvabrik, mida sina sellest mäletad? Mina mäletan, et klassiekskursioonid olid sinna ja tehti ka selliseid agiitbrigaadi esinemisi. Ja siis pärast jah, saime need pool plastikud. Miks teile plastikud, pool plastikud? Minule ei jätkus, sina olid rahva tantsija. Meie pidime näiteks orkestriga käima viis nurga üritustel tussi mängimas. See oli väga pikk ja piinarikas asi, sest aktuse kestis palju. Kõigepealt anti tööveteranidele medaalid, siis Tšernobõlis käinud inimestele, siis emadele, paljulapselistele. Ja kõikidele me mängisime tussi 40-kesi. No võt, tuli töölised... Tuli koristada kogu aeg, me käisime seda hoovi koristamas minu arvates. Raamatus on ka sellest tööliste massist, kes siis Pärnus ravelesid ja hullasid seal vaheldumisi. No näiteks lisaks viisnurgale visule ju kalakombinaat. Sellest sa ka väga vahvasti kirjutad, kuidas kalakombinaadi lõhna oli tunda kaugele ja kui sa veel käisid praktikal kuskil mingisuguses baaris, kus pakuti kalapulki, ma saan aru või kalakolt ette. Et siis see lõhnas veel hullemini kui kalakombinaat, et ma ei tea, mis saaks veel hullemini lõhnata kui see kalakombinaat. No kalakombinaat... Ja see selluloosi vabrik ilmselt lõhnaks hullemini, aga põhimõtteliselt oli Pärnus väga merepeatuses väga massiivne kalakombinaat, kes eksportsprotte siis tegi välismaale. Ja ütleme nii, et minu vanaonu, kes on ka mõne pildi peal, tänu kellele minu ema perekond siis üldse sattus Pärnusse, oli selle tsehi juhataja ja ta tuli väga novaatorlikule ideele, kuidas lõigata sprottide sabasid ära aiakääridega ja panna need võimalikult kiiresti purki. Aga kui need naised, kes neid sprotte seal purki panid, tulid korraga kõik merepeatuses bussi peale, siis see hingematev lehk oli tohutu. Aga lõpus seal on juttu palju erinevatest kohvikutest, kus ma suvel suutsin nõusid pesta. Siis kalagrill oli siis nagu kõige üüber suurem baar, mis oli rannahoone all, üks esimesi kooperatiivbaare ja seal tehti fritüüritud kala, mis tähendas seda, et see fritüürilõhn võttis kuni luuni välja, et sa pidid hiljem nägema vaeva, et kõik riided, juuksed ja kõik muu puhtaks saada. Et on Pärnu ja kala, et see on teine selline match, mis on täiesti lahutamatu. Selle kala kohta on ilusasti öeldud, et täpselt mina mäletan sedagi, et kogu aeg käis üks kala söömine ja see oli nii tavaline, et kui ma tulin see Tallinna, siis oli see lausa kummaline, kui inimesed rääksid, et nüüd saab kala, et lõhme värsked kala. See oli täitsa tavaline ja tüütu, et jälle mingi kala. Jälle tuli seda puhastada ja jälle olid elusad angerjad kuskil kausis laste rõõmuks. Ja põhjus tangerjaid me ju sõime. Ja siis... See oli küll ja elu meil olid puhad üle kaks tänavad teemad. Aga põhimõtteliselt sul on selline lause seal, et sa ütled, et pärnakad praadisid kala ja siis nende puumajade õhuaknad olid lahti. Ja kui sa sealt mööda jalutasid, tuli see prae kala lõhk sealt õhuakendest. See on jälle mingi nii ilus kujun mu meelest, sest ma mäletan, kui ma koolist tulin tõesti. See oli just see hetk ilmselt, kui kodupärnased tegid süüa lastele ja siis oli seda prae kala lõhna, aga see oli nii hea. See oli sama hea kui Jeriko baar. Ja see Sõõriku baar oli ilmselt kohvik, millesse meie vanemad olid ka nõus sisse minema, et see oli midagi vahepealselt nagu selliste ümberpeente kohvikute ja siis selliste kulinaarialentide vahel. Aga Pärnu kulinaariast veel üks märk sõna, pizza Victorias.
Ja just, et sellest võiks pikalt rääkida, et kõik on raamatus kirjas. Kõik on raamatus kirjas, et ütleme nii, et Victoria kohvik on väga suure elitismi käes vaevlev kohvik Pärnus Koidula väljaku ääres, mis kandis varem nime Võit. Siis ta sai Victoriaks ja nüüd on mis iganes Grand, Cafe Grand just. Aga selles mingil hetkel hakkas peale sellest Pärnu Fiesta ja seal hakati palmi all tegema jazz-kontserte ja need olid valgepõllega ettekandjatega udupeened kohviku õhtud, sina sai ennast sisse smugeldada, võibolla vaata vahel müüdi teile ka natuke viini, kuigi te käisite alles keskkoolis. Aga mingil hetkel hakati seal kohvikus katsetama pitsaga. See oli üks uskumatu toode. See oli margariini taignast lekka anumas asi, mis liirtsus rasvast. See peal oli hakkliha. Ja ilmselt, kui mõni taallane oleks seda söönud, siis ta oleks ilmselt nagu keeldunud uskumust, et tegu on pitsaga. Aga siis oma öelda, et minu mõelest me läksime terve perega sellepärast sinna seda sööma, et see oli kultuslik koht. Ja see pitsa toodi nagu black house'is, nagu see tuli tal selline katera. See oli nagu mingi see, millega koolisüüklas süüa endi. Ja see on tõsi, et või lirtsus seal serva vahelt, aga see oli väga maitsev. See oli kõige teine vasi ennem kohkini jäätist. Just jäätist, sellest sa kirjutad ka nii hästi. Pärnus ei olnud ju vahv jäätist. Pärnus ei olnud üldse jäätist, sest see sööti kõik rannas ära. Arvestades seda, et me oleme vaevelnud tohutus puuduses, sest arvestades seda, et Pärnus olid ametlikud turistid ja siis olid mitteametlikud turistid, mis tähendas seda, et kõik limiidid sööti kogu aeg ära ja minu arvates meie imelises Raekoja poos ei olnudki külmutus seadmeid, et ostelda ennalt värsket toitu. Ja kui jäätist tuli, siis sa pidid kahe jäätise putka vahel sõitma ja mõtlema, et kas see pool kasti jäätist on veel kusagil alles. Et siis me nagu põhimõtteliselt üritasime nendel turistide sabadelt saada kätte oma kolm elu jäätist. Ja teine, mida ma arvan, et mis on veel minu tohutu paleos, on külmad karastusjoogid. Mis asja sa teed siin? Ja see oli minu esimene katse käia Pärnus sanatooriumis. Sellest kirjutab raamat väga. Ja sellest kirjutab raamat. See oli mõned aastad ennem seda, kui Muda ravile lõplikud uksed sulges. Ja ma ossin omale sinna ambulatoorse paketti. Miks sa ossid ambulatoorse paketti? Ma tahtsin ükskord elus sanatooriumisse minna. Ja ühtes ma pidin ka Tervis Plussi kirjutama loo. Ja ma ei teadnud ühtegi protseduuri nime. Need nägid jubedad ja meditsiinilised välja. Seda ma olin näinud, et midagi sellist tehti mehed ei nuta filmis. Ja seda ma ka nõudsin. Ja teine asja, mida ma tahtsin tohutult proovida, oli seal oli suur ümmargune basseen, mis on nüüd Head & Spa udupeen asja. See oli selline asja, mis meenutas langevarjuga rippuvat inimest. Et kui selle pandi selga traksid, sellele pandi külge kaalupommid ja siis riputati sind üles ja vändati vintsiga veest välja ja see pidi aitama selgra kõveruste vastu. Ja siis ma veitsin selle protseduuri käigus väga huvitavalt selle daamiga aega, kes seda protseduuri tegi ja selgus, et Pärnus on olnud kultuslik telelavastus Puhkepäev, mis on filmitud Amende villas, Puhkekodu, jah, just. Ja seal on see omad seen, et noh, see oli nagu tegelikult paljudel meist ei olnud võimalus kunagi sinna sanatooriumisse siseneda, sest seal olid kurjad valvekoerad uste peal ja kui seal keegi töötas, siis see sinna sisse sattusid, aga muidu sa sinna sisse ei sattunud ja siis ometi saabus see päev, kui ma käisin esimest korda, ma olin seal umbes 30-aastane sanatooriumist uusikuga. Ja nüüd tõmbas selgroo elukseaks sirgeks, ma sanan. Jah. Aga räägime piltidest ka pildine Amende villa ja siis tukkas see on sinu laps. Ja see on minu laps, kellel oli tehtud. See on muidu meie Raeküla vanakoolimaja, kus on Pätsu pilt seina peal, mis on siis Pätside avatud koolimaja. Kui palju sa oma lastele seda Pärnu võlu tutvustad või teadlikult käid ringi ka, sest et ma ei mäleta, et mina oleks väga palju käinud muuseumis või nendel turistiatraktsioonidel kuidagi osalenud, kui ma väike olin. No ma ei tea, kas teile käinud suvitajad, et me käisime seal siis, kui tulid suvitajad ja siis nad võtsid meid vastukaaluks kaasa ja tema... Elevant rannas, täpselt suvitajad. Aga muidu see on meie Raeküla elevant, see, mis on siis nagu selline vastupoolu elevant, mille Pärnus kuuraldil oli juubel teatavasti ja Pärnu randa, keskranda püstitati elevant. Ja siis oli selline tore mees nagu Eino Jüri Laarman, selline halli peaga väga võimas mees. Laarmani poiss. Laarmani poiss just, kellel on Graana firma ja kes otsustas, et mis mõttes nii palju maksis. Ma teen siia Raeküla ka. Ja tegigi. Ja siis meie Raeküla Sirve rannas tekis sinna teine elevant, mida siis linnavalitsus üritas korduvalt sulgeda ja ütelda, et see on tohutult tervisele ohtlik. Kuigi minu arvates on tegelikult sisulist vahet ei selle elevanti ega linna elevanti vahel, sest mõlemad võisid jääda kuivale ja mõlemal võisid nagu murda selja, kui halvasti sõitsid. See on jälle väga iseloomulik Pärnula muidu. Nii, veel vaatame, toredad pilt äkki tuleb vahepeal.
No Liise, kas see on üks sinu lemmikkohvik Pärnus? Ja ilmselgelt ma avastasin selle mingil hetkel, ma ilmselt simuleerin selle aktiivselt töötegemist. Avastasin selle siis, kui ta avati kusagil keset talve. Supelsaksad on sisse kohd. Ja ta tabanud minu arvates Pärnule midagi väga omast ära, nagu ka Anna Huimerinna plakatid, postkaardid ja ta on nagu selline vindiga väike kodanlikus. Et minu arvates on see nagu erakordselt õnnestunud kohvikuna. Et ma küll ei armasta väga magusat, aga see olustik mulle tohutult meeldib, eriti selline mõnus kahelahjude soojus. Sa räägi natuke ka Pärnu turulkäigust. Et ja laadalkäigust. Need on ka kaks asja, mida ma ei ole mujal kohanud, et nii kui toimub laad, on kõik pärnakad laadal, isegi kui ei ole otsas midagi vaja, no tavaliselt ei ole mitte midagi tarvis. Ja nii kui toimub turupäev, on jälle kõik turul ja ostavad turult kaupa. No, ma ei tea, parimates peredes ikkagi käiakse vist nagu kaks korda nädalas turul, ma arvan, kuigi ka midagi tegelikult juba väga vaja ei ole ja samamoodi supermarketid lähevad järjest suuremaks, aga see turg on midagi sellist, mis on nagu must be, et see, mis keegi kirjutanud Viljandi linna kohta seda sama, et mis mul veel võiks olla vaja peale järve ja turu. Ma arvan, et üks päev, kui me istume Anneli sinuga kahekesi Koidula pargi järjest pinkidel ümarad peas, vaatame, kuidas päike loojub ja lehed langevad, siis me mõtlesime samamoodi, mis meil on vaja peale ranna ja turu, aga Pärnu turust. Aha, ohoo, teil on sea pea müügil, ütles jovialne mees muijates. No vaata, milline naaratus demonstreeris tumeda väine proua siire naaratusega, sui sa ise läheb potti, rõõmuga. Naine lööb ma maha, kui ma keset suve suitsu sea peaga koju tulen, mis nalja mees juba kohustust kaupa teha. Kes siis ühe võtab, see on nii kurva näoga, võtta naaratav kõrvale, soovitas proua, siirelt ja südamlikult. Järgmises kaadris lahkus mees kaks seapead kaenlas palavasse suvepäeva. Need olid kurva ja rõõmse näoga, seapead, ta oli neid kindlasti hädasti vaja. Ühesõnaga, ma armastan seda Pärnu turgu. Jälle nii tore ja iseloomulik. Aga need on sellised naljakamad pooled. Tõesti sa ütlesid, et võibolla läks liiga palju sellist asjalikust ja kultuuri sisse ja ajalugu. Ma arvan, et seda on seal täpselt piisavalt, et seda ajaloosa saate te kõik ise lugeda. Seal on ka, ütleme, nendest Pärnu nimedest, no ega sul seal väga palju need nimesid sees ei ole. Aga võibolla sellised tuntumad figuurid ikkagi, ma ei tea, Soosar ja kes sul seal olid, Murutar ja ühesõnaga, no mingid sellised, kes on ikkagi nagu märgilised sümbolid võibolla Pärnu puhul ka. Kõik need Chaplinid ja Vallikäärud, aga sa kirjutad ka showmeestest ja sellest kuldsest triost hästi toredasti, et sa oled ise nendega hästi palju kokku puutunud. Ja kuidas ta nagu Pärnakaga siis seostub, sest sa näed neid ju tänaval, et siin Tallinnas sa võibolla ei näe Tanel Padarit iga päev, aga Pärnus sa võid Vlassovit ümber teatri kindlasti näha, võibolla enam mitte. Ja. No võibolla jah, Pärnu noorten on, tütarlastel on kogu aeg olnud nagu palav probleem ennem seda, kui jõudsid meeni superstaari saated ja kõik muu selline, et kelles sa armuda. Aga noh, erinevalt paljudest linnadest, kus ei olnud teatrit, oli meil teater ja siis kindlasti oli andanud tütarlapsi, kes sõitsid bussis ja vaatasid näitlejatele kurbade pilkudega järgi, aga ma arvan, et kuldsest Riias oli midagi sellist, mis tabas nagu Pärnule midagi omast ära ja me olime selle peale nagu tohutult uhked, et ma ei mõtle niivõrd seda 90. Riiat, kuivõrd 80. Riiat ja noh, muidugi ma ei saa neitimata jätta, et Mati Murumaa poeg käis meie lastaja rühmas ja me nägime Mati Murumaad väga lähedalt ja me olime nagu pööraselt uhked ja nendel päevadel, kui tuli Mati Murumaa oma pojale järgi, siis me kõik tormasime garderoobi, et teda näha. Teine mees oli ka väga populaarne, me arvasime, et on Juuriga ka, aga tegelikult oli sõjaväe lennuvälja lendu. Pärnu naiste eelistused lihtsalt nagu muuseas siin praegu ära räägitud. Aga miks sa, Piret, siis Pärnusse elama ei lähe? Miks sa kirjutad sellest siin Tallinnas, jubedas Tallinnas, kui Pärnu on nii tore koht? Eks ma olen seal suviti elanud ja pooled inimesed ei usugi, et ma Tallinnas elan. Et viimati, kui ma läksin kuhugi, kohtusin Tiit Kimmeliga, ta ütlesin, et huvitav, et kuidas sa hommikuti seal raadis seda saadet, et läbi Pärnu stuudio. Et noh, ega ma ise ka tea täpselt, kus ma elan, et ma olen mentaalselt ikkagi nagu kogu aeg Pärnus. Sul on ilusasti öeldud. Ma mõtlen, et sa võisid selle lõpetuseks ise ette lugeda. See siin. Ja mulle piisab kehvadel hetkedel ennast Pärnu randa manamisest. See on minu kujutluspildis inimtühi pilvealune päev ja rannal on üksik rannatool, hallid lained ja soe tuul. Istun sinna toolile, vaatan merele, lähen vette. Vahel olen üksi, vahel kellegiga koos. Siis avan silmad ja juba ongi parem. Piret, aitäh sulle. Imeline raamat. Suur tänu, kallistame. Aitäh. Täna erand korras on võimalik teeta Piret Päriga, kallistada kõigil.
kui ta muidugi lubab. Aga pärnutüdrukud ei ole kadedad. Ja algkirja tund algab kohe. Võite küsida lisa kõikide asjade kohta, mida te pildil näete. Tõesti soovitan seda raamatut osta. Kõik teised ka, kes siin toolidele istub, palun ostke see raamat, sest et see sisustab teie kevadega siis, kui väljas on kole talveilm. Nii et ilus Pärnu, elagu Pärnu. Ja suvel kohtume rannas. Seene all kell 3. Nüüd sul on laud. Aitäh kõigile. Kutsume teid siia laua juurde. Ja üks aplaus Piretile. Muidu!